Kunemehluko ekwatini umuntfu ngoba uvile kukhulunywa ngaye. Kunemehluko kwati ngemuntfu ngoba ubonile kubhalwe ngaye noma umbonile kumbe umbona uyajayiva noma umbona uyakhuluma kubo-social media. Kunemehluko kunangesikhatsi sewuhlangana naye, umbambe nesandla, uhleka naye. Kungatsi Nkulunkulu lophilako nawe bekangakubeka kulelo thuba lekutsi emva kokuba sewuvile ngaye, ulingise Jobe lowatsi, Bengisolo ngiva ngawe ngekuva kwendlebe, kepha manje liso lami liyakubona. Kwangatsi nakuwe bewungafika la usho njalo khona kutsi nyalo sengiyambona Nkulunkulu, noma ungeke umbone ngeliso lenyama. Sinkwa sakavuka udle sisithola encwadzini yaGenesis sahluko 50 livesi laka-14. Watsi kube Josefa angcwabe uyise, wancandzeka wabuyela eGibhithe, ahamba kanye nabomnakabo nabo bonkhe labehambe nabo. Babe waJosefa washona, longuJakobe. Babe, leligama lelitsi babe lisho umsunguli noma umcambi, lisho umtfombo, lisho la umuntfu achamuka khona, source and originator. Josefa, ngalamanye emagama, umtfombo walabekachamuka khona, kwafika sikhatsi kutsi awungcwabe. Nangu mawufundza livesi laka 10 wakhala kakhulu kanye nabomnakabo, sililo saba sikhulu. Leni? Ngenca yekutsi bebangcwaba umtfombo wabo la bebachamuka khona. Lomuntfu lowabaletsa emhlabeni, lomuntfu lowenta baba nemphilo, imphilo lenesephetfo lesihle, wabese uyashona, bamngcwaba. Ake ngibekise ngawe lamuhla, kumbe kuneticatfulo bewutigcoka uka-grade one, kepha lamhla tisekho. Kunetincwadzi nema-exercise, kunema-uniform, Lamuhla awusaswenki ngawo, sewakungcwaba. Yebo kwaba kuhle wacala ngako, kepha akunaso sephetfo sakho. Ake sewucabange kanjalo lamuhla. Kungaba khona tintfo letinye, njengaloku Josefa nabomnakabo bakhala, kungaba khona tintfo, kungaba khona bantfu lobakhalelako. Kungaba khona tikhatsi lotikhalelako lebetitinhle emuva, letingeke tiphindze tibuye futsi. Kungenteka ube nesililo sebuhlungu ngaleto tintfo, kepha naku lekumcoka, bani nemathuna ato la utawutingcwaba khona. Bese wenta lovesi 14 Josefa watsi kube Josefa angcwabe, wase uyancandzeka. Nawe, tsani sewungcwabile, ubuyele endzaweni yakho. Josefa wabuyela endzaweni labesabekwe kuyo nguNkulunkulu kutsi abe ngundvunankhulu eGibhithe. Nawe, litolo lakho noma ngabe belilihle Noma ngabe belimnandzi, kepha mase kwengcile, sekwengcile. Buyela endzaweni yakho la Nkulunkulu sekakubeke khona. Buyela unambitse buhle baNkulunkulu. Buyela unambitse umusa waNkulunkulu. Buyela unambitse bukhona baNkulunkulu. Litolo alisiso sephetfo, kepha la Nkulunkulu akulungisele khona, Ngisona sephetfo sakho lesisha. La akubeke khona uNkulunkulu akube yi-location yakho. Amen.